Video katalo joton lam to gojong joton sari kaham ka taisa norabo kokthai thang salam ba mafika ngai tabok je YouTube khulogoi tongnai je YouTube chalogoi tongnai bokni bagoi kokthai thang salam ba mafika onek YouTube ni tabok niyum chung palaina nangnai onkhe o YouTube ni chung galnai obono manina nangnai chung YouTube ni galnai mania hingkhe chung onek risk tongo do onkhe tabok da Sonkor Entertainment hinai kaisa dealer ongoi thangka tabok onek bo kaisa do bo kaisa onek YouTuber kotor rok se tabok channel dealer ongoi thangka hingkhe tabok bo o channel dealer ongja tabok manani kisa kothim ongoi tongo manui mano maya tabok bok ongo chaitogoi tongo oboni bagoi da Sonkor aswkhe kha khamjak bini channel dealer ongoi thangoi bo hingkhe tamoni bagoi bo uanakha bini je agini video aswk bini sinimung tongmani o sinimung kumai thangka hingkhe channel lai dealer wngkha kunu uanai do channel lai taisa khulukha hingkhe ongoi paio hingkhe bini je video tongmani o sinimung kumai thangka je agini video tongmani sinimung obo kumai thangka obo taisa mana nangoi tongo bo oboni bagoi kha khamjak YouTube ni onek galnai tongo chung YouTube ni onek galnai chung o YouTube ni galnai no chung onek manaina nangnai chung tabok onek tabok kothim din din YouTube ni din kothim khairokoi din kora ongo tabok YouTube ni galnai chung obono chung o galnai ni chung kaham khe manaya hingkhe chini bobisor o YouTube no chung chalogoi thangnani kunu asa kwrwi obono chung boforo chini channel boforo dealer ongoi thangno boforo copyright rijano obo chung uansukgui maya hingkhe da Sonkor bo copyright rijakkha galnai style rijakha hingkhe obo rijakmani karon wngkha je app ni kaisa promotion khaimani oboni bagoi rijako bo ageo khaijak bo dealer bo khai sijak po oboni se omo haikhe copyright rijakha onek channel kotor rok se omo haikhe rijago tabok rijagui tongo bo kaisaya obono chung YouTube ni galnai no chung manaina nangnai do chung onek YouTube ni galnai no manai chung haino langka video dagoi ongya do chung haino langka video dakha hingkhe chung chini channel boforo kumagoi thangno chung uansukgui mangalak obono takni je YouTube phuluknai rok no masa chung YouTube ni galnai no chung manaina nangnai YouTube galnai chung mania hingkhe chini YouTube tonggalak boforo kumai thangno chung uansukgui mangalak onek kothin din onek kothin ongo tabuk।